ilaha illallah. Langsung dapat. Lalu diletak aja, Mak. Mantap adik nih ya. Buka Tak dah. ada berapa menit dong. Takut ada yang ngambil biar abang ngambil. Iya pula adik nih. Mantap banget engkau dek. Ini apa nih? Ini enggak salah bunda. Merkesah nih. Merkesah kecil-kecil. Berasa. Enggak salah lah. Tunjukkan dek. Kita pernah makan dulu. Dek. Apa dek mundur-mundur dek campak dek kan? Buka dek. Oke. Entah bisa pakai pancing gitu. Manalah bisa putus dari itu besar. Bukalah tuh apa mau ini? Mana bisa? Sini dek. Sini. Ikan lele itu besar-besar. Hati-hati adik, jangan dekat betul. Nila merah. Sini, bah sini. Buka, buka. Dekat situ alap. Lele merah. Lele pula nila. Dek, tanggalkan dek. Lagu. Bedino. Merah loh. Lepas anda. Telanya enggak? Iya bang. Lepas. Pasannya. Hah? Yang merah apa saja? Lepas lah itu mungkin besar mungkin nak. Nila aja lah. Satu lagi aja apa itu baru-baru 4 baru bang 5 dengan itu sebetulnya ya. Terbalik. Oke. Bersumbang. Merah lagi dah. Lepas aja yang merah. Dilepas aja. Ngapa dilepas lagi dah lah, saya dilepas. Merah. Hah? Warna merah. Merah. Hmm. Dalam nanti ada apa itu dalam deh aja. Dalam. Itu lagi dah. Dah, enggak dalam. Sempat ya. Apa? Apa pancing dek kena apa-apa dek.